Neh, cumpà Pascà, siete pronti? Nce ne jammo, sì o no? Nu mumento, sto aspettanno che vene l'autista. Ancora adda venì? Aeh, e vui sapite che traffico truvammo 'ncoppa 'a Domiziana? Embè, che pozzo fà, 'o pozzo guidà io 'o 1100? Io tengo 'o foglio rosa, 'a patente ancora l'aggia avè. E vabbuò, 'e chesta jurnata chi vulite che vene a vedè si tenite 'a patente o no? E si po' m'acchiappano, comme facimmo? E modestamente nce sto io qua che apparo tutte cose. Io tengo nu sì che è marisciallo d' 'a stradale, vuò bè chi? E ghiammuncenne a nomme 'e Dio, va! 'A mugliera vosta è pronta? Sì, sta mettenno 'o magnà dint' 'a canesta. E muglierema pure è pronta, sta mettenno 'o zucchero 'ncopp' 'a pastiera. Ha fatto nu ruoto 'o furno muglierema che è una vera specialità. È pecché 'o tortano che ha fatto 'a signora mia è fesso. Ogni cinche centimetri ce sta n'uovo scavurato 'a coppa. Davvero? Hai voglia 'e s'ntufà! Pascalì, io so' pronta! Vulimmo mettere sta robba dint' 'a machina? E a chi aspiette? Chillo cumpà Vicienzo già sta ccà. 'A cummara Nannina è pronta? Sto ccà, cummà, sto ccà! Me so' scetata 'e quatto stammatina pe preparà ogni cosa. Io nun aggio durmuto proprio. O gas era lento e 'a pastiera dint' 'o furno nun se vuleva arrustì 'e nisciuna manera. Arapite 'o bagagliaio, cumbà, mettimmo sta cesta 'a dinto. Subito, cummà. Neh, 'e chiave d' 'a machina, arò stanno? E tiene tu, te l'hê pigliata 'a coppa 'a culunnetta. Ah, sì? 'E bi ccà, 'e bi. Me l'ero miso dint' 'a sacca 'e reto d' 'o cazone. Ecco qua, cummà, mettete. E siggiulelle e 'o tavulino pieghevole l'hê pigliate? Stanno attaccate già 'ncopp' 'o bagagliaio. E ghiammuncenne, cummà, saglite. Ma aspettate, m'aggio scurdato 'o giradischi cu 'e dischi. E ghiatelo a piglià, chillo serve, si no cumme abballammo? Duje minute e vengo. Neh, cumpà, avete deciso addò ce vulimmo fermà? E ce fermammo 'ncopp' 'o lago 'e Patria e là se sta buono. Sta bene. E l'autista addò sta? Io nun 'o veco. Nun è venuto, 'a guida io 'a machina. Ch'aggia fà? E tu si scemo. A chi vuò fà arresecà 'mmano a te? Statte zitto, nun me fa fà na brutta figura. Ma pecché 'o cumpare nun 'a guida bona? Comme nun 'a guida bona? Chella è essa che se mette paura pecché io so' nervoso e vaco subito cu 'o pere a tavuletta. E levate 'a tavuletta 'a miezo e ghiammuncenne chianu chiano. Ccà sta 'o giradischi, ghiammuncenne. Saglite, cummà, e faciteve 'a croce. Uè, pecché che è stato? Niente, niente, è nu fatto d' 'o mio. E nun accumminciammo a suggestionà, si no veramente me faje menà quatt'arbere pe ll'aria. Compà, compà, calmavate, nuje aimma fa 'a Pasquetta 'ngrazia 'e Dio. State 'mmano a me, nun ve n'incaricate. Neh, vuje site pronte? Io metto avanti, manteniteve. Neh, eccote, chesta abballa sta machina. È 'a benzina 'e contrabbando che accattai ll'ata sera, m'ha 'nguaiato 'o motore. Nun 'o date retta, chillo è isso ca nun sape mettere in moto. Embè, me venesse 'o vulio 'e te fa fa sette, otto capriole appriesso a me. Aspettate, cumpà, faciteme scennere primma a me. Nun avite paura, chella adda piglià 'a viata e po' stammo a posto. Mamma 'e Pumpei, aiutace tu. Ecco qua, è andata. 'A vedite comme fila? Eh, l'ha pigliata pe muzzarella. Attiento, cumpà! Maronna! Maronna! Tiene 'e corna tu e chi t'ha dato 'o sterzo 'mmano, 'o ssa'! Cumpà Pascà, facitelo passà San Pascale a chiaia, jate cuonce cuonce! E vui avite visto chillu disgraziato comme s'è menato? O disgraziato si tu ca nun sai guidà! I' tenevo 'o verde, putevo passà. Tu tenive 'o russo e t'aviva fermà. I' t' 'o facesse ascì pe capo 'o russo si nun tenesse 'e femmene dint' 'a machina. Ascì, famme vedè che sai fà, E ascì. ascì! Pascalì, pe carità nun t'appiccecà, io me metto paura. Nun avè paura, i' quando 'o svido 'a capa e ce ne jammo. Aspettate, cumpà, sta venenno 'o guardia. Vedite che vo'. Buongiorno. Buongiorno. Lei è in contravenzione, lo sa? E pecché, brigadì? Non ha visto che il semaforo era rosso? Ah, e io 'e culure nun 'e saccio distinguere. Glieli faccio distinguere io. Mi dia la patente. Cumpà Viciè, parlate vuje. Ve preoccupate, m' 'o vech'io. Senta, scusa, lei mi acconosce a me? Io sono il nipote del marisciallo Viene m'aiuta. Tanti saluti a lei e al signor maresciallo. Grazie. Ma favoritemi la patente. Eh, quella l'ha dimenticata a casa. Quando mai, chillo nun 'a tene proprio. Che t'hanno accirere. Ha fatto male a dimenticarla a casa. La patente si porta in tasca. Accostate la macchina. Forse lei non m'avete sentuto. Io sono nipote a maresciallo Viene m'aiuta. Qui non conosco nessuno. Cumpà Viciè, ve l'avevo ditto, aimmo fatto 'o 'nguacchio. Favoritemi il libretto di circolazione. A proposito, 'a iste a pavà 'a tassa ajere, Margarì? Uh no, me scurdaje. Pozza passà nu guaio niro, e mo' che 'o dico a chisto? Me lo date questo libretto, sì o no? E nu mumento, 'o sto piglianno. Ecco qua, favorite. E questo il bollo è scaduto. Voi non lo pagate da sei mesi. Niente meno, so' sei mesi. E nun te ricuorde ca ero incinta a Pascalino? Statte zitto. E vabbè, brigadì, va, conciliamo. Cosa volete conciliare? Sfornite di patente, la tassa scaduta, c'è l'arresto immediato e il sequestro della macchina. Favorite con me in ufficio. Aspettate, brigadì, cumpà Viciè, parlate vuje. E che parlo a fà? Chillo ha ditto ca nun 'o cunosce, a Viene m'aiuta. Fate presto, venite con me. E chianu chianu, brigadì, nun m' 'o sprunzuliate, 'o state facenno na mappina. a sto povero marito mio. Lassate fa, lassate fa, cummà, io mo telefono 'o marisciallo viene m'aiuta. Iatevene, ca nun chiate niente vui a viene m'aiuta. Eh, compà. Ah, che compare e compare, voi m'avete inguaiato 'o lunedì 'e Pasqua, m'avete inguaiato. Pascalì, e do mangiamo che ne facimmo? 'O porto a Puceriale, faccio 'a Pasquetta in villeggiatura. Nun vi preoccupate, state in mano a me, io mo vaco 'a casa e viene m'aiuta. Ca te pozzo accirere a te e viene m'aiuta. Fai schifo tu a isso. Venite con me! Bighi, state tranquillo.